Di langit di sebelah lain tidak ada. Hanya di atas bagian situ saja. Ada apakah gerangan? Di langit di sebelah lain tidak ada. Hanya di atas bagian situ saja. Ada apakah gerangan?